Tuni-a i kimuhpih ding ahih leh Zomite sungah music lamah mi masa i zahtak mahmah hi, U Deih Pi ahi hi. U Deih, kimuh lungdam mahmah e. Ai ve, kimuh thei lungdam e. Tuni-a ei teng hih bangah i kituahkhop theihna tungtawnah dot dinga kong gel uh hon khat om in, a masa inah mi tampi tak in hong thei khin hi mah ta se le maw, nang le nang kimeihsetna khat nong nei thei mai dia? Kei pen Tahan a piang, Tahan a om hi inah, ka nu, ka pa pen, ko ka kham khua pen Mualnuam. Mualnuam cin, Mualnuam a kigen inah maw, a hiang kei bel Tahan a piang hi in. Ka beh uh pen Gualnam hi inah, tulaitak ka pan nusia khin ta, nu tawh om in, ka unau nih pha in, lawmte cih dan le zi bel khat nei ngai maw. In, Pasian hehpihna tawh Pasian in ta nga kemsak. Numei nih pasal thum. Mahmah e. Ka minpi pen Cin Deih Lian. In, ka min neu bel Deih Pi mah kisam maw. En tua ciang ina kician dia. Kicing mah e. Ahih leh music lam nong lutna maw, kum bangzah panin kipan ina music na uk to a, tua leh professional a maw nong tum taktak bang kum pan khawng ahi dia aw? Music ka uk lian pen, nidang a pen, ci se le hang, ka pa neute khawng, ka nipite khawng zong amau music na semsem uh ci mai ni maw. Band, music band khawng bang na nei uh tu hun lai. In a hiang, tu hun dan a stage show ci khawng om kinken lo. In khuasung ciang suak ve maw amau. In a tua khawng a bel uk nai lo inah. Cassette khawng mang nei, nidang a guitar khawng mang nei, tua lai uk lo. In kum 12 khawng ka phak ciang, uk san pan e. In guitar uk ciang mang guitar bang nei nawn lo zizen. Mi khiang teng a va tai kawi ka nu tung. Kum 12 khawng pan uk. In kum 13 sung mang sin maw. Kum 14 ka phak ciang bel, 13 hiam 14 hiam ka phak ciang bel, concert tung, concert a tum ta ve maw. Na tum cilna mun koi teng ahi diam maw, concert stage show mun ah maw? Cilna lian pen Tahan Tuiphum, Tahan Tuiphum biakinn ah. Sut December hi nei ngel maw, sut December. Sut December hi. December ni 1 ni maw. Sut December concert ci-in ah Tahan Tuiphum ah 93 kum ahi nei. Oh, ei bang kum 3 khawng kipha pan di dan ei maw, stage na ding khit ah. Ahi level. A thu ah, pianpih na lungsim ah bel om in ah, a kilatkhiak hun pen 12, 13 na phak khawng hi pan di ve mate, nu le pa gui pan ang luang suk khat suak ahi ve maw. Ahih leh a banah, a tamzaw nong theihna bel no pen Falcon Band pan mate. Falcon Band tawh kithei in ah, tua pen no photkhiak maw, ahih kei leh a kiphuansa a no hong kizang to maw cih khat mate, thu tom no nong gen thei dia? Band ko photkhiat mang suak ve a hiang. Tuam a khat a piankhiatna dan khat gen zal leng. Tuam a pen ko lawmta teng kikhawl khin ta, Zakhe tawh kei tawh Khupi tawh Thawnthang tawh kikhawl in. A hiang min, band min lian kician nei lo. In 2002 hiam 2003 hiam khawng khat hi inteh, college a ka siapa uh, English major hilh ka siapa in la khum nuam. In dawng guk khawng hi nei ngel vong khum ton lai. Gilang ai. In tua leh music tum teng band min bang pia ding ci in ah, an la gen thei tuan lo. A tua leh siapa mah in, tua leh amah Mandalay te ci leh, Mandalay ka sai min pen Falcon hi ven. Hoih na sa uh hia, Falcon band i ci dia ci in tua. Ai ve hoih mai ci in ko kipsak pah lele. Oh, tua pan ang piangkhia suak ve maw. Ahih leh college zong na kah na ve maw? Oh. Sau sim khat kah ing. Bang tan na man a leu dih. College pen. Ko kah lai Kum 3 a degree khat a kingah ahi ve. Ahi hang kei bel kum 6 ka ina ngah lo. Ahi lua hi ko zong. Ko zong ka kahna uh a lawmte pawlkhat bang zong mi kum 5 a man ina kum 10 bang kah ngah tuan lo cih zong a om veve mai. Ko lei nopsa ang kici pong mawk ina nop lua zong nei tuan kei e maw. Ahih leh kei bang kong theihkhiakna bang hiam cih leh 2008 ahi a Lengtong Pauno i Silver Jubilee state show dan na bawl uh pen. 2006 hiam te. Tua a kapno saknate a mate diak ah leitung bup ah ci mai ni. Tulai khangthak tua hun lai a dia khangthakte a diang theihkhiakna pen khen thei loh mai mit cihte mate. Zing ka zinna singvang khua cihte bawl pana ko bang na theikhia. Ama zong mi tampi tak upa lamten thei kha ve maw. Ahi zongin nang le nang ah mipi in tua hun a tua album pan ahih kei leh tua la pan ang let khan hi cih nang le nang na kitheihna a om le nong gen thei dia. Tua dan lian gen ding va tel lian keng a hiang. A diakdiakin hih biakna la tawh kisai bel Vanglian. Vanglian Sisan. Vanglian, bang kha dek dek lian. Vanglian Sisan bang pan bel. Vanglian Sisan khui bang mit tam kikhawng dek dek ci ni maw. Tua khawng pan zong biakna la lam bang pan zong tua pan tampi tak khui tampi tak kikhawng a cia tua khawng pan zong tua thei tam ci khat zong. Tua ciang a diakdiak a bel tua i gen mate. U Pauno khui pan bel Pasian hehpihna tawh ei mi sung bek hi lo, ei pau sung bek hi lo. I Zomi bup a Lusei a kipan, a Falam a kipan, a kua kua i Zo maw tawh. I Zomi bup in hong theihpih tua meh maw. Hi mai tua hun lai tak na cih le Vanglian Sisan hi masa zaw lai dih ve mate. Ahih leh banah dotnopna, tua na khe ci mai ni. A nop lohna tungtang a lamkang zin hi dih hi ve cin maw. Tua tawh kisai bang ci dan a na khe nop loh hong kipan a maw dih. Ahih kei leh a bangtan hun sawt ta a cih a kizomto thei din maw, hih natna vai tawh kisai na thuak a kipan tua ciang a kituak bang ci dia na kibawl dan hi zong, a lem loh dan, a lem dan hi zong maw. Tua khat hong gen to mai ve le aw. Ka khe pen 2016. Mali ka va zin a, ka ciah kik ciang Yangon pan a platform tung pan ka tuak suk le ka khep khak e. Ka khep khak in tua pen Yangon pan ciah to in a, ni khat ni nih bel nan dam kik lel. Tua ciang a khualzin nang om le mawtaw bang sau tuang le hang bawk in a kibai. Ni khat ni nih ang dam kik lel ci dan hi lele maw. Dam kik zel in. Tua khit ciang a Australia va zin in lem lai, se lem lai. In ka ciah kik lam ciang a bawk ang kiam nuam nawn lo. In Yangon ka tun ciang a U Cinpi bangin a yu a caw guh thagui siavuanpite tawh hong lak in a, a tua zong, amau zong datman khawng mang zaih lim tak mang ve le. In a tua dam ding sak le dam tuan lo. A tua le a tua pipi ma US va zin kik in tua khit ciang ciah dam tua kipan a bawk la kiam siang nawn lo. A na la dam siang nawn lo suak ve. In tua ciang in tun ciang a siavuan, doctor te mah tua lim tak kilak kik. In tua lai bel doctor pan na an nuam hiam ci in a, an nop bel ei thu bang hi le bel ki an nuam lo. Ai ciang a kiwat masa lo. An leng dam ding maw hong kicin kiciam muih doctor pa tawh. In tua pan a at lo in a zatak nek ding pia. La dam siang tuan lo ci mai ni. Tua ciang hite pawl pen a mek siam hawt zong kituahpih khawng om le zong kidam lak thei ei ve khawng kicin. A mekna zong zuan kawi kawi e. In kum 2 kum 3 bang hi ciang i lungsim bei pian sim e maw. Dam thei lo hi maw, phot maw. Koi koi pai hang hi ci hi den kei cin. Hi cia ka koih koih mai ta. In a tawp ciang hi cia ka koih leh ong mei masuah e. Ong mei masuah in. A kilem loh pi ai deuh ei tam, koi ci deuh ei tam. Khat ciang a ong bawk, hi cia a tua ma mei ma tum dan a ong bawk. A dawn a san tel tal in a. Tua a san tel tal pan a ong kitam in a tui ong luang e. In tua ong mei mat bel kum 2 val khawng hi ta in teh. In tua pen a na tong hong pai le zatui hong pia. Tua ciang bel i tha zong dah nawn i ciang a. Zatui nek ciang hong tawh, a nuam tuam ciang hong tawh kiom ta mai si. In tua ciang dam thei mahmah lo i ciang a. Hi lam kitung to. Suak ta mai ve ha. Hi lam nong tun theih nading a, bangci dan a maw. Kua tawh ki contact thei a, lampi bang tu laitak a munmun haksa ci o. Nong bangci pai a leu dei. A thu in bel tu laitak a kuakua ci ni e maw. Covid zawh. Ai gal la sang om tawh, a sum a pai zong kihamsat tek. In kei bang a Covid zawh nasep a kinei nawn mel lo. Nasep i neih loh ciang la sum zong kinei loh pian pah ni le. In hi lai lawmte ma lunghimawh in a, ong ngaihsutsak tek uh ci ni, lawm deihpi tua ci tua ci te cin, pek khat pek nih te na kikhon un a. In tua teng tawng kal a suan to in a, lampi pen Bohkan, Kawlpi pan Bohkan ciang, Bohkan pan Lamka ciang maw. Tua ciang tawn to. In lamsia cih loh bel, lampi lian a nawngkai le buaina bel om sam lo cih ding hi mai e maw. Ahih leh zato kilahna bang ciang tung ta? An zato kilahna pen hi lai ah, Dr. Mangpu zato pen bang pakai ta, Emmanuel hia? Ai, Ebenezer, Emmanuel. Emmanuel ma, Ebenezer tua a si Dr. Mangpu khia kilakin. Aman zong lim tak mang vel in a, amah bang ka lungdam peuhmah khat ah. Vel a et man bang mah la lo ngiat e maw. Dr. Mangpu in free a ngen in a vel in. Zong deihsak peuhmah in a. Deih tak mang ngen in a. Ama a phi a result bel i siguite, a luang suk lam hoih in, a ciah kik lam pen a kikhak hun khat om in a, tua hang a piang hi. A kikhak ciang a ong bawk. A ciah a kikhak semsem ciang hi a siguite a pusuahna om lo i ciang a, tua mei ma khian tua pan a sisan a pusuah lo hang a, ama a ciah kilamdan tua meima pan a ong pusuak hi ci. In a meima teng bel tun a puah dam, a dam phialphial ci leng khel lo ding hi e maw. A tunga bang a bawk kei kai hin, i phei ciacia ma pha hin sia pen. Tun bel a meima teng zong dam, a dam phial hi ta. Tua khit ciang a bawk teng zong kiam ta in, tua khit ciang a tuni pen a guh zong tawm na thih to tai ta maw. A sawng kai luai ciang. A kuma pai ta maw kei ci maw. Tua a guh lam limtaka en ding ci ven a, a guh lam a deihtak tuni kilak ding. Tua khit ciang tua sigui a ciah lam a kikhak teng bangzah kihong a bangzah kikhak cih zong a tuni mah appointment la ve ung in a. Tua ciang tua a guh le a sigui bang Pasian huh a, a result a hoih level dam lam a kimanawh hi pian ta maw. Nakpi takin lungdam huai hi maw. Ahih leh dot dinga ka na sit lai khat bang hiam cih leh, music tu laitak khangthakte bang music uk tam mate, i artist lam uk ziahziah napi in a sawt khom thei lo. In a nang i experience tungtawn a maw, music uk khat in a tua ci gamtat leh tua cih leh nuntakpih takpi ding, tua ban a mite a ding la phatuam ding in a kum tampi tak khom ding hi cih maw na muhna bang ci leh sawt kikhom deuh ding cih dan maw deh. Khat hong gensak ve maw khangno ta dingin tua leh mailamah khang khia lai ding khangnote hi zong tua a sem laitak music lama a sai khangnote hi zong in a na deihsak na vaikhak nop thu maw. Tua khat tawh zong zom suak vet le cin aw. Music bel i gengen zel mah banga kisawl theih nam hi khol lo e. a uk velvel a, a tum velvelte khawng mah zong mi lakah kidawk zaw deuh ci hi in. Ahi hang a nawngkai mahmahna kha tun pen i hun pen music pen a hamsat vevena khat ah. Gentehna kivak nang, nel i dawn zon nang cianga i ngaihsut level hamsa peuhmah ding e. Bang hiam cih leh nidang lai bang leh ci se le hang, ko hun lai bang ci se le hang. A kum 10 val, kum 20 bang sawt tai ciang, ko hun lai bang hi leh ko bang Tahan ah kitenna, mopawi cih khawng ah concert khawng va tum. Tua khit ciang lakhumna va tum. Tua ciang khuasung ah concert nengneng om. Tua ciang music class pia in tua teng tawh hauhna bel kai het lo ding. Hi napi in tua teng tawh bangci di a, a hau nena i hi lo hang i gilkial lo khom cianga kitang thei. Nuntakna di ciang maw. Tuhun cianga pen concert la tawm mahmah ta. Banah khui tho hun la hi nawn loin online khen tungin ah tua khit ciang music class pen bang tuhun ciang phone kinei tek ta, nidanga pen computer khawng i neih kei a leh YouTube khawng ki en thei lo. Laptop ciang bang neih kei a leh ki en thei lo cih khawng hi. Tuhun ciang phone pan ki en thei in a music class nangawn pen a uk taktakte hi leh YouTube pan lesson tampi tak om ci ni maw. In a uk velvelte a ding bel sin theih dang khop ciang om ta. Ko neu lai bang music training a pia sia pen hamsa peuhmah om lo phial hi e maw. Kitham ding maw tua hun lai a. In hamsa pi pia kisin. Khi khat i theih nanga mi mai a kul lenga kidong. Tua cianga kihanciam hi in. A tuhun cianga bel gentehna a leitung a siam penpen pa nangawn i phone la dina en leng ki en thei zia. Aw, kai ve maw. Leitung la sia siam penpen pa cin khen leng ki en thei ziauziau le. A tua i ciang a ukte zong a ukna uh themcik pawng deuh ai tam cih khat zong om in a hiang tua kawmkal a bel art lian pen, a nupinya art lian pen a ukte bel ki-uk veve ding e maw. In tua uk vevete a dinga bel tha ka piak nop khat ah i sin nang om kei le zong YouTube pan kisin thei lel. Tua ciang i dot nop khat peuhpeuh zong kidong thei lel. Biakinn khawng a zong tun ciang music band a kim a bang kikoihsak ta. Ka hun lai bang guitar sia khat khawng om ci khawng hi na. Hamsa peuhmah. Keyboard bang kigal muh zo taktak khol lo. Tawmcik i khantoh deuh cia keyboard khawng kilei zo cih khawng hi in. Van zong hamsa, a pilna ngiat, a siamna ngiat zong hamsa. Tun ciang a siam nuamte a ding pen sintak sa peuhmah nge maw. Tua khat ciang tha ka piak nop khat ah hih art pen a nupinya pen mi lakah kihel cianga gentehna la sa thei khat. La sa thei khat in la sak ziau pen, aw hih pen la sa pa, a siam zong a siam kei zong a, a tua lai-a la sa pa ci kiciamteh thei pah. Introduce na hoih peuhmah ci ni. In hanciam tak a ukte a dinga maw. Gentehna la sa lo khat pen ki-introduce tangtang kul, kei pen tua hi na, kei tua tua min tun si. La sa thei khat pen la sak ziau pen, aw tua lai-a la sa pa. Min thei pah ziau maw. Tua khat bel hi mah e. Tua khat a pen mi sanga madawk zaw deuhna zong hoih peuhmah i cianga a ukte ding pen sintak sang. Tua khit ciang a tua ci un, tua ci un cia, na sin uh ciang tua cia sin lo cin cih gop theih zong bel tam gen thei kei nge maw. A hiang i uknak le bel lungke lo taka, hai kibakna cing la hi lo a, bang la hi lo a, thadah huai a cih hi lo din i uk khit cianga pen a ki-uk hi mawk ahih cianga i uk veve ahih leh limtaka sin pah din, limtaka hakkat pah le hang. Tua pen a hun khat ciang oi tua lai limtaka sin lo i cih khawng sang maw taw. Tua khat a ukte a ding pen i ukna pen a si pah thei hi lo i ci, kipai pah thei cih bang hi lo i cianga a ukte a ding bel limtaka sin pah. hoih taka, lim taka sin pah mah. Kei bang tha pia nuam ing e maw. In, a siam khempeuh minthang ci ahi loh hang, siam sawm photphot le hang, amah a minthanna cih khawng pen ei zon theih hi lo, ei lak, ei thalawh theih hi lo in, Pasian piak ding hi in tua pen. A siam bek siam sawm le hang, i siam khit ciang tua Pasian in thukim pia le minthanna hong pai ding lele maw. Hi mah e, Pasian mah tawh tonkhawm a maw. Ahih leh bang ci le sawt khom thei ding tua siamna pen mate. Tua khat nang muhna tungtawn a maw dei tua gensak ve maw. Hih cia a basically a gen leng bel, hi thei le ni khat ah a tawm pen nai nih bang pia den ding. Tua hi leh mi nuai la ki-om lo, mi nuai ki-om lo limlim hi ta ci mai ni maw. A tua a ding a ni khat ah nai nih limlim hun pia peuh leng, a hiang mi tungah i om nop le bel nai li bang bel hun piak tu kha ding maw. Ni khat ah nai nih hun i piak zawh le bel, koi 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 i tung zong, koi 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 om zong, mi nuai ki-om lo ding. Gentehna, hih lai a om in siam, min si, veng ten siam sa in ah, hua sak veng lam va hawh in kuaman siamsak khol lo. Ahih kei leh hih lai a om in ah, hih Lamka khua bup in siam sa in, Aizawl a pai leng bangmah kuaman thusim lo cih khawng. Aizawl ah min siamsa mahmah in Kawlpi pai ciang min thusim, bangci dih a siamsa khol lo cih hi lo ding. Ni khat ah nai nih limlim hun i piak nak leh, a koi koi pai zong, a US kek i pai zong, Australia kek i pai zong, ni khat ah nai nih hun i piak zawh leh mi tung i om veva kei zong, mi nuai om lo ding. Ahih ciang a tua pen sawt daih, hun sawt hun sau a ding a maw. Idea ka piak theih tua hi cin. A hiang, music bel a tough nampi tak om ahih tak ciang a, tua lam sin un la, tua lam sin un cih bel gen thei kei in maw. Ni khat ah a tawm pen music a ding a nai nih peuh mah hun pia leng bel mi nuai ki-om lo ding a mu ing kei muhna maw. I tham mah e, hun piak zawh ding mah hi maw, i uk khat peuhpeuh. Ahih leh dot ding tua teng ci ni in, dena i dam loh vai zom to hi leng. Tua i kimuhpih U Deih, U Deihpi maw. Tua hi in a, tu laitak dam lohna tawh hi teng hong pai ahih mah bangin, ei Zomite pen i dam sungah kipahtawi kisiam lo in ah, i om nawn loh nung ciang khawng peuh in ah, sialpi sialtal go in kipahtawi lam a siamte hi a. Ahi zongin ah tua kipan in ah U Deihpi music lam a ding a, i madawk khat, tu laitakin dam lohna hong tuak ahih manin ah, tua tungtawn ah a en kha a kuamah peuh in ah, i pan theihna bangbang sum le pai tawh ahi zongin, thungetna tawh ahi zongin, i pankhop ding cih i channel panin ah hong ngen hi ung ei. Lungdam ei, U Deih, tuni hun nong piak theih. Hih U Deih Khe hih dan hi in ah, tua thagui bek tham lo, a guh sukha maw. Tua hi in ah, tua ciang ki-etkolna zong, a kal bangzah hiam khat lamkang tun nung pai khin ta. Tuni zato pia maw. Tua tengah ki-admit ding hi in, a guh lam, a thagui lam hong hoih toh theih nadingin ah, tu laitak thungetna banah sum le pai zong kisam ahih manin, a en kha mipi a kuamah peuhmah in ah, i neihsa i sum le paite i sikhelh lo a, U Deihpi hong dam nading, mi tampi takin i theih ahih mah bangin music lam khaici vawhna ah zong ngaihsunin maipan tek ding cih hong gen nuam hi ung ei. Ahih leh tua i kimuhpih ahih leh Liang Sen Zomi a kici maw, U Sen hi in ah, tuni ka dot nop in bang hiam cih leh, a diakin tua U Deihpi tungtang tawh kisai maw. U Deih pen hih teng tun zawh, zato paina ahi zongin, a kisam sum le pai ahi zongin, no panpihna tawh tua ciang tung cih khat na za kha ka hih manun ah, a man mah maw, man lo maw, i phial zongin mate. Tua U Deih tungtang, i ang tuna pat a na kithuah dan uh a tomin nong gen thei diam, U Sen? A masa in ah, i kimuh theih lungdam ei maw. Tua U Deih tungtang pen ama September kha ni 1 ni zan in ah hih teng tung in ah, ni 2 ni a kipan in ah zato lah kipan pah maw. A gel masa pen nung a ka post a ka cih mah bangin ah Zomi Music Ministry a cih maw, tua group pan a B Muan, tua group pen B Muan neih hi in ah, aman, amah le Lasa Ar Khai in ah a lunghimawh naute na kikum in, tua tungtawn ah hong piangkhia thu hi in ah. amau hong paipih, inn hong tunpih maw. Bimuan in ah ama ministry min tawh 21,165 India sum in ah na ngah in ah, ahi hang tua lian zong hong ap zo nai lo, amah a omna gamla ahih ciangin maw. Tua hi in ah hong tun ni a kipan mai theih teng mai, leitawi theih teng leitawi in ah ki-en in ah a phatdopna mahmah ah, Doctor Zam Lian Mang hat zaw maw. Amah pen Pasian a zahtak mahmah le minam a vei mahmah khat na hi in ah tuni ciang nitak sim dressing bawl in ah, dressing man le amah a vel man, ama i seikhan ah a bei hih zatui man, zatui bel a puah ei le ei kilei in ah a tua lo, dressing tawh kisai van teng khempeuh zong pek khat zong hong la ngei lo maw. Tuni ciang kha khat a cing ding hi ta. Tua hi in ah tua a nai om lo in ah a tui gel paipai ahih ciangin a sung pen, ama pan a maw, a sung pen sawk zel in zatui tawh maw. Tua zatui tawh hi in ah a nai paisak. Tua a nai teng hong bei pian ciangin tu-in ah a guh CT scan, a masa ultrasound, X-ray, tua khit tak ciangin si nam 10 kim khawng maw. Tua le ama i hih a meima pan a a pawt tuite sit. Tua teng tawh kizui a, hih ni 10 sung Putasi i cih hih antibiotic maw, tua kikhai. Tua khit ciang a nai hong pai thei ciangin tua a nai teng siang tak ciang, a hong siang pian tak ciangin guh lam CT scan zaih maw. Guh lam CT scan zaih in tua khit tak ciangin tu-in ah CT scan ah a phi pen, siavuante'n amau i muhna tawh kituak a hi leh deih bang lo a sak uh om ahih ciangin tu-in ah a guh them tuni Lamka zatopi a lum dingin a guh them lakhia dingin tua pen test ding maw. Hi in ah thungetna zong tampi kisam, a sia pen dinmun tuah loh nading maw. Tua le i tu tung hong paina ngiat pen tuni ciang pen ko i na et cih zong hi lo in ah. Kam tam i ciangin ei zong, tua ciang i veina khat le i neu a kipan i zahtak mahmah music sia khat. Ken cia phiat khat in dong zo ning maw. Nang pen Zomi a tamzaw in ah, bang a actress mah, menta mi lam ang kithei cio. I musician khat bang hang a i ci it kha na hiam ci khat maw, a kal lak ang dong kiau ning. Kei pen a taktak ka ut pen a sudaw e. Lasa ding minthang mahmah ding ci ut in ah. 2007, 8, 2008 Zangkong ah tang 10 lai phi hong ciah. In, Zangkong pan hong ciah Kawlpi ka tun ciangin mi lasate pen ken eng lo mahmah kei ciangin. Tua laitak lah i U Thawn Kham a te khawng, bangci dia, Pa Pau No a kum 25 Jubilee a bawlna a than mahmah laitak ei cia lasa ut luai na. Amau pen U Suan Suan No maw US a. Tua tawh na kithuah kha ngei uh ei ciangin a nungzui, la kisa kha nuam hi. A taktak a bel la kisa kha nuam. A nungzui zui dingin a la sa kha ding cih khawng hi na. A hiang pen amau pen la hong sasak lo in ah. Nang pen la sa ding hi lo, menta mi ding ci na. La khui teng a hong, teo sang sak kawikawi uh maw. A hen la tuni ciang ciang Pasian thupha tawh album kha zong hi lo, dawng kha zong khum kha nai lo. Tua level tun, U Dei hong dam photphot level, dam khat bek studio maw. Sa kha mai thei. Sa kha mai thei. A tua zong ei tawh kituak ding la kiphuah khak le. Ci ciang hi. Tua le music pu khat ana nei limlim khat nei ve maw. Bang a, a sem kha nai lo bek suak ve maw. A Mangkangte khawng nung a tek nul guai nung vua lawhcing pan hi ve maw. Ei mi mahmah zong ngiat teh ding a me thangpa te pawl khawng. Tek nung guai nung ah. Ci dan hi na. Ahih leh tua U Deih tungtang ah tuni zato admit di cio. Siang gen leng sum pen a lom a bei a kipan dek pat. Suak dei ve maw. Tua ahih manin a gentehna huhna pia nuam, panpihna pia nuam bang om zenzen leh kua tawh kizom dia. Koi pana sum bang ci piak theih ding ci hi zong maw. Ahih kei leh hong kan nuam om phial leh zong kua tawh kicontact a bang ci di cih te nong gen thei diam. Dena ka gen bangin ah tuni ciang pen ko et zong hi lo in ah. I kam tam mah leh mi teng kiangah va ngen kawikawi kei bang maw. Meltheihte kiangah ko deng behsak ve vua. Ci ngen kawikawi in tua teng tungtawn a ki-en hi na. Neihsa zong om vianvuan lo, i muh masaksak hong kikhak masasa a bei khol zong tampi tak a om hi na tua. Hong huh nuam, hong panpih nuam, U Deih a veh nuam maw. Tua na om uh leh Facebook ah Niang Sen Zomi ahi zongin ah, GPay ah 936227939, GPay Niang Sen Zomi ah huhna panpihna kipia thei ding hi cih tua gen ning e. Gentehna, Kawlgam pan a GPay a khak ding lem lo a om le zong, mate, tua zong kihih thei hi. Tuate na cih dan in ah, tua den ciangin a ti sei in maw, lai khat in hong pia inla, i pe sa maw. Tua khat zong gelh khe nung maw. Ahih leh gen beh nop om deuh sian tua vai ah. Gen beh nop tampi om kei na, ahi zongin ah, tutung ah U Deih hong pai tak ciangin a na khempeuh pen Pa Pau No la bangin ah by faith, being food, vive dan hong hi to in ah, ahi zongin ah, hih mun ah Zomite i ki-itna le i kiveina, i kipumkhatnate ka mu a maw. Den a, a masa kigen mah bangin ah, sih nung a kipahtawi le ki-itte hi lo in ah, dam lai mahmah haksatna i tuah ciangin a ki-it a kipanpih, a kihuai zo semsem Zomite i hihna zong ka mu a, mailam hun ah zong i mi manphate pen amau i nuntak lai, a khuatheih lai mah un ah panpih in ah, huh in ah, lungdam nading uh mate, a sih khit nung a i phat i pahtawite pen a mawkna ahih manin ah, i hin lai, i dam lai, khuatheih lai mah in ah ki-it in kipahtawi in ah, kihuai siam tek ni cih tua tutung a ka muhna tungtawn ah maw, hoih ka sak mahmah. Tua le panpihna khempeuh zong, amah zong lungdam mahmah, amah aitangin zong kei zong lungdam mahmah hing ci maw. Tutung diakdiak bangah, amah hong om sung pen a zi zong Kawlpi ah a gap ei zato a, zato a na lum maw. A kal lam buai in ah, a si khang kiam thei lo ci in ah, zato a na lum hi in ah, ahi hang a zato lup sung lian bang ko zong kithuza thei lo. Kawl lam ah phone line bei ciang ah, a tuah khit ciang thei. Hi in ah, a innkuan uh ah omna tektek a cidamna tu laitak a kisap mahmah uh hi in ah, tua pen ei piak theih zaw lo, sum le pai piak theih zaw lo. A kuamah peuh in ah maw, thungetsakna i neihsak ding tua hong ngen nuam ing ei, lungdam mahmah ei. Tuni kimuh theih lungdam peuhmah ei le aw. Lungdam.